Halo teman-teman, balik lagi di channel PDI YouTuber. Nah, hari ini aku mau vlogin slime. Slime. Yang di sini ini itu dari Cina, made in China. Dan kita coba, aku penasaran banget yang hijau ini. Aduh, kebuka lagi. Yang hijau ini pasti deket amat ya dari penampilan. Di Shopee ada loh. Dan ini warna hijau. Iya, kayak ilmu selengkat gitu kan. Ada juga yang ini. Oke, udahan, kita mau mainin yang pink. Yang pinknya. Kita tutup dulu. Oke, ini yang pink. Wow, cantik banget. Tunggu, guys. Ini jatuh, guys. Kita langsung ambil aja. Wow, so cute. Okay. Nanti aku buat video dari like ya, aku kirim juga ke YouTube. Jangan lupa nonton di YouTube ya. Namanya PDI YouTuber. P-nya huruf besar, D-nya huruf besar, I-nya huruf besar, terus YouTubers. YouTuber. PDI YouTuber. Oke guys, dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye. See you.